Күнәкші болсын, сіз жаңылқан кез өлі беруіне қарайсыз. Бұл сағатқа қабартымалқарын жашауында болған бір қауымағаналы ешбілесізіні мен Жаңыразлан Мариям шағырай әтемі. Қабартымалқарыны басшысы Юрий Коков правительствәні үйінде Россияның білім беру әлімі министерствасына қырал службаны кадрланы әмді ведомствәні ішілеріне қараған управлениясының департаментінің директоры Владимир Голубовский білі іші кенеш өттіргенді. Бұл түбешуде білім беру системаны керекілі затыла ұлажал чытуыны кадрланы сайлауыны бейік әмді орта профессионал білім берген школда оқытуыны качествасын көтіруіні оңлары бұла амаларын сүзгенділі. Бұл промышленность производства бөлімде өсім 2% болғанды. Озған жылыны бұл кезі өбілетенгенештіріп шартыланы статистика тентуле бардырған орган басмалағанды. Чығарылған продукцияны өлчеме өскеніні себеплі кеткен шартыладан бері промышленностіне түрлі-түрлі бөлімлеріне қайырланылған табиғат материалланы өлчеме өскені біле дабайламлы болғанды. Жарыштыручу бөлімледе түрленуде 5% аслан болғанды озған жылдан ашазық промышленностіда өсім 1,5% болғанын белгілейді. Үсіміздегі жылыны июнь айында республиканы ел мүлік министерствасында білдіргерлеріне көре Пұрақладына районда азиялы саранчаны ызлары ачықланған әділі. Қысқа заман ішінде бардырылған профилактика ішледен мағана чыққанды ол күліді. Бұл кадрлауы Оренбург областтандылы. Регионда болым бұл күліде бек жарсытады дейділі. Қыралны бір қауым регионында да Пұсағатта сабалла саранчадан толып тұла. Ставрополияда, Чеченде, Астраханда да болған амалланы хайрланып, құрытырға күрешеділі аланы бұл күрледі. Специалистілі айтханға көре, бекбашы құрт заманда күреш бардырылмаса, саранча қана түсіне тұрса, аны құрытыр амал болуқты үйілді. Ала ұчып башласала, аларына түшкен қар бітімді де ашап барадыла. Бұл қабартымал қардауы Пұрақладына районда Сабаллада июнь айна ақырында елмірк предприятиялдан бірінің жерінде саранчаны қана түсіне тұрға жетішмеген құртларын тапқан әділі. Қысқа заман ішінде Сабаллаған бұланы құртұрча дармалы сеп кенділі, өсе тұрған бітімлеге хатта жетмегенде көп зырафлық ем қоранчыла келтірге болу құрт құмырсқанда құрыт тұла. Сабалада ішілегелі 2011 жылда республиканы өзен районларында саранча келтірген хаттаны Энтті да ұнытмағандыла. 7000 гектарға жуық бітімлен жарауысыз әткен әділі алау заманда. Ниязда болсын саранча көрген жерлен үсінден білдірігіз. Жуаплы құлықлаға ол болым қайтарылмаз үшін деп чақыру әтеділі специалистілі. Жараштыручы сүділі бұйылыны бірінші 6 айына қараған ішілерін әсеплерін шығарғандыла. Алаға көре 6 айны ішінде қымайырның жараштыручы судьяларының қолларына 47000-нен артық іш түшкен әді. Құлық нұкаллегия жиылуын антаматасы Хачым Машуков бардырғанды. Былтырны бұл кезуінен ісі қаралған ішлен саны 4000-ге асламды. Аладан 45000-ге қаралып бошалғанды әмді тиішілі оны шығарылғанды. Уголовны ішлен үсілерінен айтқанда алан саны аз болғанды. Жарымынан есе көбісіне оны әтілгенді. Сүт жуапқа тартырға деп оны шығарылғалан саны былтырдан есе Асламды Хачим Машуков белгілегенше ұрчулық, хилялық, экономика бұлабайламан амалықла әтіп сүтке түшкелен саны өскенде есеплеге көре. Ишсізлен сақатлан наркомаллан араларында амалықла әткелеуі игі кесекке аз болғандыла. Біреуін саулығына біліп хата салғалла сүт ән башқа власт орғалан келечілеріне қажау амалықла да азырақ болғандыла. Граждан ішілен сануа 16%-ке өскенді. Бітеуді 24000-ге жуық ішке қаралғанды аладан 22499 ақырына жеттірілгенділі. Мұнда налог органы іскілері үйірінің чачылуы, іш хақ төлемегені біле байланы ішілі азайғаларын белгілерчі әді, ЖКХ-ға, пенсия фондға борчылы болғалан алиментілі төлемегелен ішілері ва көп болғанды. Жараштыручы судьяла қараған ішілен араларында жолда жүрінің жорықларына бұзықлық әті біле байламылы артықта көп төлі есепле көргісткерлеріне көре ішіп рулға отырған правалары болмай, машина жүрткен мардадан терк барған темір жолдан еркен етілмеген жерде өткен водителі аз болмайдыла. Предприниматель ішілерін қырал регистрациялар не де енші еркеліклері болмай бардырғалан санда өскенді. Ол бұзықлықлай үшін 16092 адам жуапқа тартылғандыла. 206 адам да борчылу халда ішілерге жіберілгенділі. Бірінші полугодияда мировой судьяға 47000-нен көп Шлет түшкелі, ала қарап, көпсі граждан ішілелі, аладан гражданский ішілі и административный ішілі. Көпсі алимент төлемеген адамыла, заманда төлемеген келі, ала
привлекаются уголовная ответственность, уголовная ответственность. Хау жоу хатартылалы. Арта, анда кемесе кем-кем несе түйді, бай бек қатты болмаса, олды бізді қаралына да олышылы. По мошенничеству. Аланы алдап, мүлкін өзат. Ну хау, адамны алдап, не ақша алалы, не кредитке неметі. Алданган алышлы. Көп келген адам именно бізге мировой сұлаға келеді. Ішледі көпсі бізде рассматриваются. И анчу кебе прокурошып, вот таматан хайрынан постоянно делаем неметі былай открыто, что все информация ту ачылып, адамла көруча газетледе, затлада, интернетте, телевизорда. Чтоб хар жерде да ачылылча, көгістірілча, чтобы адамла біліп, қорқма алай, жұмышлар бар еселі келірча алай, етіліне көріше біз. Дүнен Республиканы айыру комиссиясында айыручы права блабайламлы біте Уроси конкурста хорлаған жәштөліні алғышлағандыла, әмсауалағандыла. Конкурсыны бардыруыны баш мұратлары жәштөліні права әм граждан культураларын өстіру, алан хунерлерін қайырланырға оң беру болғанды. Қыралыны білім беру әмел мумиестерствасы конкурсыны бірінші кезулерін бейік білім берген оқу үйледі өттіргенді, аннан соруа айыру комиссияға қарауға бергенділі. Бірінші премияға бизнес институтының таманта устазы қараланы Мұрат Бұла, Плеханов атлы университетіні ерісілі қазырлаған бөлімінде оқыған Эсма Полякова тиешілі болғандыла конкурс ішілеге баға бүчкеллен ойымларына көрі-көргістілген ішілі барда бейік дәржеда тамамланғандыла. Бізіні беру бізге бөлінген заман бошалады. Ақшы көлі болуғыз, тамлағы көні жаңылықлары бұла 11 сағат 45 минутта сақлаймы. Бүгін қабартымалқарда күн бұлытлы болатшыла тұрлықты Зойск районында 25 градус, Меңгетау тересінде 12, Тырнауызда 15, Бақсан Чегемнар қала шахарлада 30, Прахладнай май районында да алай, Теркемлескен районында 31, Қашқатауда 24 градус, Нальчикте 27 градус деп білдіреділі күннің халына қараушылады.